Conciudadanonan, ricibi un saludo cordial y danki pa permiti mi comparti e mensahe aki cu bo y cu bo famia awe nochi. Aruba ta riba un rumbo firme di recuperacion y di progreso. Y ta importante pa comparti informacionnan mas actual. Nos finanzas publico ta riba e rumbo di finanzas responsabel y saludabel awor, despues cu añanan tras di lomba, nos mester a traha hopi duro pa logra esaki. Dia nos a drenta den gobierno na aña 2017, nos debe tabata alrededor di 90% di e GDP. Nos a logra baha esaki den apenas 2 aña na 78%. Sin embargo, debi na pandemia nos mester a presta placa pa por a sobrevivi y e debe a bay te na 124% di GDP. Nos a saca e pais di pandemia, nos a stabilisa e pais y nos a crea espacio financiero pa asina nos logra baha debe te na 71% di GDP na fin di aña aki. Un parti substancial di debe aki, ta debe cu nos tin na Hulanda, pa placa cu nan a presta nos durante e pandemia, 906 miyon florin pa ta exacto. Na april di aña aki, nos a yega na un acuerdo cu Hulanda, den cual nan a baha e interes di debe aki di 6,9% pa 5,1%. Y awor nos ta na mesa pa logra baha interes te na 3,4%. E palabracion ta cu na mei di aña 2025, di otro aña pues, e negociacion mester resulta den un ley pa por logra interes abou aki di 3,4% y awor Hulanda ta dispuesto pa refinancia e debe bieu di Aruba tambe na 3,4%. Esaki lo trece hopi beneficio cune y hopi mas espacio financiero. Nos no ta ainda caminda cu nos mester ta, pero nos ta si riba e bon caminda. E resultadonan aki no a bin di mes. Nan a bin danki na vision y determinacion y curashi di nos gobierno hunto cu henter nos pueblo. Nos economia a recupera impresionantemente danki na crecemento di turismo y nos ta premira cu nos economia lo sigui crece e añanan nos dilanti. Y danki na crecemento di nos economia, desempleo ta na punto mas abou cu tabata ta pa 20 aña. Tin trabou pa tur hende cu kier y por traha y hasta tin un scarcedad awo riba nos mercado laboral. Danki na tur esaki, pais Aruba a logra crea un espacio financiero pa por duna alivio caminda tin mester, pa por haci inversion necesario y sin neglisha e fundeshi financiero. Esta e obligacion di tin cu paga debe bek. Y cu espacio financiero a cuminsa duna bek, entre otro, na pensionado. Nos a aumenta e pensioen di behes y e reparatietoeslag cuatro biaha caba den ultimo 7 aña. Y awe, mi ta anuncia cu entrante 1 di januari 2025, e pensioen di behes ta bolbe subi cu 2,4%. Pensionadonan lo cobra esaki fin di otro luna caba. Y den total, e pensioen cu nos grandinan ta ricibi a subi cu mas di 400 florin den ultimo 7 aña. Esaki lo sigui subi den añanan nos dilanti, na forma responsabel. Danki na espacio financiero, nos por a cumpli tambe cu nos empleadonan publico, dunando nan un indexacion di 1.7% despues di 8 aña cu no a haya indexacion di salario. 6% wordo paga caba na juli di aña aki y 5.7% lo wordo paga na januari otro aña, januari 2025. Danki na espacio financiero, nos a aumenta e asistencia social na personanan cu no por traha. E asina yama gehandicaptenuitkering cu 130 florin pa luna. Y nos lo sigui aumenta esaki den añanan nos dilanti na forma responsabel. Espacio financiero a permiti nos pa por fin por haci inversion necesario na Aruba. Por ehempel, den enseñansa, nos por menciona Scol Aloysius na Noord completamente renoba y e proyeccion pa Juliana School Mavo nobo na Paradera. Tambe inversion den nos infrastructura. Un ehempel ta e rotonde na Palm Beach, e caminda dilanti e high-rise hotels y e caminda di Tanki Flip pa Kibaima y varios otro caminda den nos barionan. Espacio financiero a permiti nos inverti mas den cuido di salud tambe. Si nos menciona IMSAM como ehempel cu awor a converti den un hospital di 20 cama. A amplia servicionan na IMSAM cu radioterapia y awor ta preparando pa inversionnan den un PET scan. E espacio financiero a permiti nos tambe inverti den husticia, den mas ekipo moderno y mas personal pa asina por tene Aruba sigur. Y e resultadonan ta bisto. Segun varios fuente, akinan y internacional, Aruba ta e pais di mas safe, mas sigur den nos region y turistanan ta indica cu esey ta un di e motibonan cu nan ta sigui bishita Aruba. Y tur esaki tabata posibel danki na e vision y determinacion di nos gobierno, pero mas aun, danki na e trabou y dedicacion di tur esnan cu ta traha den departamentonan di gobierno y na e aporte di nos sector priva den yuda nos hiba nos pais padilanti. Y awor cu nos ta dilanti un otro fin di aña, ta un bon momento pa nos para keto y mira atras kico tur nos a realisa. Con duro nos tur a traha cu awor, apenas dos aña despues cu nos a sali di e pandemia, nos pais ta para firmemente riba su pianan. Otro siman djabierna, dia seis di december, nos pais ta bayendo urnanan electoral. Pa asina scoge nos parlamentarionan nobo y asina haya un gobierno nobo p'e periodo di 2025 pa 2029. Ta hopi importante pa enfatisa cu den e añanan nos dilanti pais Aruba mester sigui mantene su mes n'e disciplina financiero, pasobra sin finanzas bo no por haci mucho. Y nos ta scuchando varios promesanan di elimina un cantidad di impuesto y di otro banda aumenta un cantidad di entrada, cu no ta realistico. Y si nan wordo ehecuta manera nan ta wordo bisa, mas bien ta compromete Aruba cu debenan nobo y presion financiero nobo. Y nos mester tene cuenta cu esaki por aumenta inflacion na Aruba y por perhudica estabilidad financiero cu nos ta logrando na Aruba. Gobernacion ta algo serio. Aruba ta saliendo for di dos crisis cu a devasta nos pais financieramente durante ultimo añanan. Esun prome t'e crisis financiero cu nos a hereda di e gobierno prome cu nos na 2017, cu a resulta cu nos debe nacional a redobla y despues a resulta den un Koninklijk Besluit, un KB di Hulanda. Aki un rato mi lo splica mas di e contenido di e KB cu ex Prome Minister Mike Eman a haya pa motibo di mal gobernacion. Despues a sigui e crisis di pandemia cu a causa un crisis di salud y uno financiero economico pareu. Y ta awor apenas nos a cumsa paga esey. Awe, Aruba ta riba caminda di progreso y recuperacion, pero ainda nos pais ta vulnerabel. Aruba tin un debe nacional di mas di cinco biyon florin ainda, cual tur aña nos mester paga y riba dje pagando mas di 300 miyon florin na interes. Ta cu un maneho responsabel, prudente y strategico nos ta pagando riba e debe, nos ta invertiendo den prioridadnan urgente y nos ta dunando bek loke nos por na comunidad, pues den un forma responsabel. Claro cu como gobierno nos a desea di por a haci mas. Sin embargo, bo no por bay fia pa bo duna, pasobra esey ta bay contra e normanan financiero. Y pasobra despues loke bo a duna bo tin cu paga bek y cu interes. Y esey no ta sostenibel. Bo lo agota bo recursonan y e BBO por ehempel lo tin cu bay subi pa por paga esakinan. Esaki lo significa cu costo di bida y inflacion tambe lo subi. P'esey mi ta ripiti, gobernacion ta algo serio. E no ta cuestion di purba score bulando cu hala di manteca, pasobra bo ta causa bo mes y e pueblo di Aruba mas daño asina. Y tin ehempelnan suficiente di paisnan Europeo y di Sur America cu a bay haci esaki. y nan fondonan di entre otro pensioen a kibra y a perhudica henter e pais. Loke si nos gobernacion a haci y ta haciendo ta mehorando e capacidad financiero di Aruba pa por inverti y pa por duna alivio pa mehora calidad di bida di nos ciudadanonan den forma directo y indirecto, manera m'a menciona. Pa por combati e costo halto di bida, tarifa di coriente a wordo baha entrante 1 di november e luna aki cu 4.2%, despues cu aña pasa na mei el a wordo baha tambe cu 7.1%. Pues nos ta papiando di un reduccion di 11.3% den e 2 añanan aki. Y pa nos sigui tene inflacion abou y hasta baha mas, nos ta papiando cu gremio comercial pa asina pais Aruba inverti den un propio liña di barco di carga pa trece carga especialmente di Colombia pa Aruba. Esaki lo haci cu costo di carga pa productornan alimenticio y otro productonan ta bira considerablemente mas barata for di Colombia. Actualmente carga di Colombia tin cu bay te Miami, Florida, pa despues bin Aruba, cual ta haci'e mas caro. Si nos logra cu propio liña di barco di carga mediano, nos por trece carga di Colombia mucho mas economico. Ademas, nos tin un fase final di negociacion cu Colombia pa por importa carni, galiña y carni porco for di Colombia. Esaki, naturalmente, lo tin un prijs hopi mas abou. Durante e bishita di embahadora di Colombia na Reino, staciona na Hulanda, nan tambe a mustra cu pa nan esaki ta un prioridad halto. Den añanan tras di lomba, nos a amplia e canasta basico dos biaha. Y den e tempo nos dilanti lo amplia esaki cu cuminda saludabel. Riba productonan den canasta basico, gobierno ta eherce control tur luna y den tur supermercado. Esakinan ta trabounan ya andando cu nos gobierno ta haciendo pa asina por haci di Aruba un comunidad cu mas recurso propio, cu mas posibilidad y principalmente mas resiliente. Pa asina nos por mehora e calidad di bida di cada ciudadano, di cada famia y di nos bishitantenan. Nos no kier cay den e circulo vicioso di fiamento y gasta loke Aruba no tin. Definitivamente, nos no kier bula cu hala di manteca. Pasobra, nos sa kico ta pasa si nos haci esey. Nos a wak kico a pasa den gobernacion prome cu nos di aña 2009 te 2017. Mal maneho financiero, corupcion na gran escala cu tereno y permisonan pa personanan cu a financia campaña. Nan no tabata presta atencion con nan tabata manehando Aruba. Y tur esaki a conduci na e Koninklijk Besluit, EKB, e decreto real cu Rey Willem Alexander a pone riba Aruba na aña 2014. Den EKB aki ta menciona cu e maneho financiero di e tempo ey tabata malo, cu Aruba tabata gasta mucho mas placa di loke e tabata tin. Y cu esey lo a trece consecuencianan hopi negativo pa Aruba. Y nos a sinti e consecuencianan ey ora e pandemia a bati na nos porta. Con mas fuerte nos por tabata para, si e añanan ey tabatin un bon maneho financiero. P'esey mi ta ripiti, conciudadanonan, nos no por bay back pa e pasado ey. Pasobra nos a pasa aden algun aña pasa, y mi por bisa awo cu e miho dianan di Aruba ta nos dilanti. Awe, Aruba ta wordo reconoci como un ehempel di recuperacion, cu turismo solido, cu criminalidad bou control, inversion substancial den sector social pa mehora calidad di bida di esnan mas den necesidad. Stadion y otro centro di deporte renoba, scol renoba, inversion den educacion y awo mas y mas tambe den infrastructura. Awor pues ta momento pa nos sigui cu e strategia y structura di nos maneho financiero cu ya ta cosechando su prome frutonan. Continuando cu e maneho aki, nos lo tin mas cosecha y mas fruta den futuro. Cu e maneho actual, segun IMF, otro aña e inflacion lo sigui baha di average di 2.3 cu ta e aña aki pa 1.8 na aña 2025, cual ta mihor ainda. Y si nos keda cla cu Aruba su propio liña di barco di carga, e lo por baha aun mas. Pero nos no mester cay den e wega di promesanan irrealistico, cu por tin consecuencianan devastador pa Aruba. Apreciable conciudadanonan, dia 6 di december nos cada un tin oportunidad pa vota pa partido cu segun nos cada un opinion y nos cada un pensamento liber por traha pa Aruba por sigui progresa na caminda pa prosperidad y felicidad. Pa nos tin un pais caminda bo por bay drumi trankil y lanta mainta sabiendo cu finanzas di bo pais ta na orde, cu bo entrada, cu bo pensioen ta den bon man. Caminda cu nan tur ta debidamente protegi y cu nos hobennan por conta cu miho educacion y mas oportunidad pa realisa nan soño. Mi kier gradici pa bo atencion y cu Dios bendiciona nos dushi pais Aruba.